Ningparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingchir atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon abotor angbong ingkoi abhomkuru arni lo, ingkoi ahemphu arni lo. Lapen pini arni aphan ilitum aruivang keklem ason, Bible kaporhi do, sonthom kaporhi dam do. Pini arni aphan ke aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Jeremiah kitab pensi ke-en dam. Angdengpi 38, angdengso 4 pen 6 lapen 8 pen 10 an. Lapen adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Hebrew asor aphan ketok akido pensi ke-en dam, angdengpi 12, angdengso 1 pen 4 an alamsi ilitum kaporhi. Lapen birta keme abang ke Luke ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 12, angdengso 49 pen 53 an alamsi ilitum kaporhi. Don atum, Arnam arat atum, ilitum aphan pini arni Arnam nangkapamatha toi karsik jitjit alam do. Lahei alam le ilitum chethan lonang. Aphrangsi akaporhi along lapuson alamsi ilitum karjulong. Jeremiah aphan langtukban arlo jokjok. Kopi apotlo? Alangli ke Arnam alam kethan abang, Arnam monit atum aphan kethanji pu alam kaningje abang. Ahut pen ke lam kangtang ta ningje nangkoklo, ahut pen ke kether kehap alam ta dokoklo. Lahei alam Israel arat atum karju selet lapen karju un-e apot ning jangjesi penang atum ke alangliphan nepcheksi langtukban arlo pe joklutlo. Inghan do-o pusi pu, inghan pejanglutlo. Endamde le pu tangte, rungre le pu tangte thipo. Lasi mane ne atum chethan thulo, lapu ke chokchelo pu. Lasi recho aphan than damlo, recho ahukum ateng pen alangliphan rung thulo. Langtukban arlo pen en thulo. Don atum, Arnam alam kethan atum keklem akam kaike amat ke jumesen vervelo. Mantune pen ke Arnam alam kethan atum lam kangtang ta ningjepo. Ahut pen ke monit atum aphan ning pe-oi meme alam ta kaningjedet nangji ahut dokokpo. Lasi karjudun atum abangsi chini nangpo. Alangli thangbak bele kaningje kali, thangbak bele kipu kali pu chinidun nangji. Laso atengsi keklemdun nangji akam klemdun nangpo. Bisar alam, komane Arnam alam kethan abang pupo, nanglitum ning chiruire tangte phopo. Lason ekipu ahut ilitum inong ke dingrongpo. Kopisi laso amonit nangjongklok nangjongklok le lason kaningje ma pu. Bonta alangli methang aning kehang pen le alangli kaningje kalilo. Arnam si alangliphan lason thannon pu kipulo, ketoilo. Lasi ilitum karjudun atum abangsi chechini nangpo. Neliphansi nangkipulo, neli ning chirui nangpo. Nelisi kechokchelo, neli chepechok nangpo. Jo lapuson. Lasi la pini ilitum aphrangsi akaporhi along laso alam ning chibipon lonang. Anke sonni Bible kaporhi abang ke Hebrew asor aphan Paul ketok akido pensi ilitum en damlo. Lapen Paul sangho kangthir ilitum aphan ning nangkirungji pu alam si ilitum aphan ekethan. Ilitum pirthe talavir chelanglo tangte kahingno ason do ketheklong. Keme ason ta dolo, bonseta kahingno si kilit. Jo lapuson naknak. Lasi lason ahut Paul sangho kangthir pulo ning chipibiri. Alangli lapuson si kipu. Pirthe athak ason ason anghor kardik do. Ilitum kaparpu punon, kibu punon, kaparphang pon punon, atilup pen punon, angkro pen punon, ajat non. Ilitum lapusi pomat parpu hai. Lapusi ilitum chepasiksak varet. Atheke meme hingnono si ilitum rimrup arbak et. Lasi lason anghor kardik dokok apotsi ilitum paphrang thekthedetlo pusi Paul sangho kethan. Lasi alangli pulo, nanglitum lahei anghor kardik, thang amo kevangve anghor kardik che-o non. Ekerip ling apap an chehek non pu. Lapen alangli puthulo, chepaningdingjin pen. Dei, chepaningdingjin pen kekat nangji an katlonang pu. Kopisi alangli kipulo? Ilitum kachepahelo nangji ason ke do-olo. Lasi lahei ason pen ilitum kat nangpo, chepahelo nangpo. Kat nangji an katlonang pu ke. La isonlo. Ako sonni alam abang ke lalo. Ilitum ke dak pirthe kedo longverji atum kali, ilitum ke tovar kedam atum pu alam ilitum chethan longbomlo. Lasi ilitum ason ason anghor pen chepardik hup nangnelo. Ke-o nangji ason an o nangpo. Kachehek nangji ason an hekbom nangpo. Parjangbom nangpo. Anke ilitum keng pen le dam seta dam peprap thekpo. Kekat le kat nangji seta ilitum kekat peprap thekpo. Jo lapuson. Lasi ning chibilonang, ilitum jongsi charthangsi parpu hai pulo tangte kapaphrang dunji ke aphi alamlo. Aphi si chirui rongpo. Lapu ke kechokchelo. Lasi Paul sangho kangthir ekapinkhat alam ilitum eno chedenlonang. Kachehek nangji ason an heklonang. Dolo kachehek nangji ke. Di papun kamatha. Lapen kopulo. Akhi adat anat kilup. Kahingno ani ani ason ason kachomatha. Jo dopiklo, neli hi lakha dam-et-elo. Lahei pen che-o nangpo, anke ining arjangpo. Ining arjang pulo tangte ilitum ning arong dopo, ning kangsam dopo, kedam nangji atovar ta ilitum ning arong bohong pen dam thekpo. Anke birta keme alam lake Luke ketok Hemphu abirta kemelo. Angdengpi 12, angdengso 49 pen 53 alam si ilitum ke-en dam pu mo neli nanglitum aphan nangthanlo. Ladak ta alam arsik o-o. Atheke Hemphu Jisu Christ lapuson si kipu. Alangli pen apot kacharvo doji. Lake alangli Hemphu Jisu Christ amethang mamatsi kethanlo. Alangli pen apot kacharvo doji. Pirthe athak me kekeiji aphansi kevang puta alangli chipu. Anke neli kedengvek nangji abaptisma dolang. Denglongle tik ke neli ning siksak irlo puta kipu do. Ning kangsam kevanji aphan kali, kapepratji aphansi neli kevang puta alangli puthulang. Lasi lahei alam kopusi ilitum karju thekpo ma, don atum? Lang rairai lapen matha rairai lo pulo tangte alam parlilin parlo-etlo. Hemphu Jisu Christ ke ning kangsam arecho. pusi ilitum kamatha lapen lasonsi Bible ta ilitum aphan nangkethan. Ante kopu amesi nangkevarthu angjilang ma, nangkekeithu-etjilang ma pu, pipilo kosonlo ma pu memelo. Anke alangli pen ajok monit atum kacharvoji puta aphong aphong kipudam do. Hem isi amonit atum ta charvoji tangho, rongbe rongthak atum ta charvoji tangho pu lason. Anke nangkachiplang ke lasonsi nangkachiplang ta nangkachiplang. Hemphu Jisu Christ amen pen pirthe athak kacharvo do. Monit atum ning kachingsamse, monit atum kachebohong, lapuson nangdokok. Lasi kopusonsi ilitum lahei alam karju nangpo ma, ba kachini nangpo ma? Lapu ilitum matha phlapphla lo tangte, he kopu ma puji, bonseta ahok alam ke lapu kali don atum. Kacharvo ke dopo tema, ron thama ta doji, non ta ron thama ke dobom ke ho. Ha Russia pen ha Ukraine tangho, ha Israel pen ha Iran tangho. Ason dopik pirthe athak. Bonta ilitum karju atum arju thek nangji. Kachini nangji atum chinidun thek peme nangji. Alam ke lapusonlo. Hemphu pulo, neli pirthe athak me kekeiji aphansi kevang pu. Pi amelo. Me don atum nanglitum ta chinilo. Me pensi ilitum kapherang, me pensi ilitum kangsir. Papun kahingno sonsuri, pepreiji, paveji pulo tangte ingsir nangji, kei nangji, me pecho nangji. Lasi Hemphu Jisu Christ pulo ba laso ame non ta karbomlo pu asonte, pu anpinsi alangli ke kamatha. Atheke la-an aningkan ta papsi pirthe plengsetlo. Hi-i daini si pomat pirthe chodetlo. Lasi non alangli kevang pen, la kapangthir ame, la kapherang ame, la kangsir ame kar-angbomlo pu asonte, monit atum la-an sungsedetji apotlo pusi bang Hemphu Jisu Christ ke kamatha. Lapen ekethan. Lapen alangli kipudamthu alam do. Neli non eson abaptisma kedeng nangji dolang pu. Komantusi kedeng longpo ma pusi alangli ke aning karkar-etlo. Ha Jordan alangroi alangjeng along alangli John Baptist arideng baptisma denglo. Lata isi abaptisma lo. Non alangli puthulo, non eson dolang pu. Kopi abaptisma lo don atum? Lake alangli monit atum aphan kapejokji aphan thengparpan athak kithi nangji akam aphansi alangli ke kipudam. Halaso akam komantusi neli kapepleng longpo ma, komantusi neli kapechok unpo ma pu aphansi alangli ke kipudam. Atheke monit atum sungpiklo. Ningkan suri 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 lo kesung. Pap angkang angbong kedo nang, hi-i daini akengpak arung kedo nang. Lasi monit atum neli thilo tangte, alanglitum apap neli ha thengparpan ponsi sak ponrap-petlo pulo tangte, sak ponrapdetlo pulo tangte, monit atum kejok longpo. Lasi komantusi neli laso akam keklem kapetang longpo ma pusi alangli ke aning karkar-etlo. Jo lason. Lasi non ilitum mathalonang. Hemphu a-oso ako alangliphan ha temple along kahodai dam ahut ta Simeon alangli sar-olo. Alangli lasonsi pulo, laso a-oso pen ajok ke-ong amonit atum krepji, ake-ong amonit atum thurji pu. Kekrep, kethur. Kethur, kekrep. Lason atum doji pu. Kopisi kipudamlo? Lapen non la alangli kipu mek asonsi nangcheplang ta nangcheplanglo. Hemphu Jisu Christ amethang amatsi neli pen ajok monit atum charvo seiji pu. Non, kopi koson apotsi kacharvo seipo lale mathanon. Keme, kahingno, kechok, kechokche. La kangvaiji ahut, lason kachongvaiji ahut, keme si chongvaipo ma, kahingno si chongvaipo ma, kechok si chongvaipo ma, kechokche si chongvaipo ma pu ahut monit atum chethakji pu. Mane ne atum ke kechokche si chongvaipo. Mane ne atum ke ahok he ason aphan si chongvaipo. Lasi non Hemphu angbong si arjap lunlo, non kopulo kachongvaipo. Jisu aphan si chongvaipo ma, mate ha kalile kalile ason si chongvai aphan si ingvaipo. Lalo, la kachongvai ahut si ilitum aning kasiksakji. Laso aning kasiksak aphan si hem isi angbong ta kacharvo doji tangho. Rongbe rongthak atum ta alam ki lapuson nangdoji tangho pu kipu idamlo. Lasi kachongvai. Non ilitum jongsi ning kangsam kenangji, ilitum jongsi mo arnisi arni ha sining kedunji aphan si ning kachepehang pulo tangte, ilitum aphan dak pirthe pen ha sining ekepon thek abang, ekejapon thek abang aphi si ilitum dun nangpo. Alangliphan si ilitum chongvai nangpo. La kachongvai tong thekthe, la kachongvaiji abidi kachinine pen apotsi monit atum kacharvo pu alam si ilitum aphan nangkethan. Lasi ilitum ke ebaha keme atum lo. Langtha, ke-ongdung monit atum pini arni anta Hemphu Jisu Christ aphan chinine. Alam alun karjudun long atum ta Hemphu Jisu Christ aphan monit marek ta tinte. Ilitum ke kopulone, kosonlone, Arnam e-inghon si alangliphan chinilo, alangliphan chongvailo. Lasonsi pini arni ilitum aning arlo ning kangsam dolo. Lapen mo aphrang ilitum kachethan alam, kachehek nangji ason an chehek non, kache-o nangji ason an che-o non, nanglitum anghor cheparjang non pu alam pini arni ilitum pen ajok nangchekok. Ilitum aphan pini lahei hei papun sonsuri lapu eber thipthelo, eber hekthelo. Ilitum jokkroi pen, jokvan pen Arnam aphan ilitum chongvai longlo. Arnam aphan kangduk kardom kopu ma, koson ma pu ilitum chinidunsi alangliphan chongduk cho-ardom longbom. Lasi ebaha keme thektik atumlo ilitum ke. Non ilitum la ethe alam ning chibidam thu sinang. Ilitum aphan bang Hemphu Jisu Christ e-inghon si alangli pen ajoksi monit atum kejok longji pu alam ethanlo. Lasi ilitum thek-an un-an pen laso abirta keme pachethang lonang. Ahoklo, Hemphu Jisu Christ ke ahut pen ke me asonsi nangcheparjepo, me asonsi vangpo. Bonta laso ame ke ekapanahokdetji aphan kali don atum. Neliphan ta kali, nanglitum aphan ta kali, bangjok aphan ta kali. Ekapemeji aphan, ekangsirji aphan, ilitum aphan ahokpet amonit ekapemanji aphansi alangli ke kevang, lapen ilitum jongsi la alangli ekepi ahirjume angkang angbong dobom pulo tangte, ilitum ingthir ta ingthirpo, me ta mepo, mo arnisi arni ilitum alangli along ha sining rengme rengdok along dodun longpo, thakdun longpo. Jisu Christ aphan ronang.